Ағачейін нейлі емес болды шың, е? Жоқ, Эльмира. Эльмира болды, е? Сен үшін атын кем? Тұрдымамбет. Тұрдымамбет сеніп, тұрма? Сердемізге көпті сүйін жаңа қыздар кетпесін. Таластансың да өлі, тұрма? Таластан, ма. Да, жомоқты ода айтыр. Да, жомоқты ода. Жаңадың жаздың бай, сынадың бақтың бай. Сильный стенд, чего? Европа плюс Орусча. Урма, какие новости? Все хорошо у вас? Конечно. Там не орлы? А, глиген хур бар вообще. Хур. Мялуахта хурларн бар глиген. Оны бүйтіп күн ғой. Ал не үшін? Хореографиялық бір фишка деп қойды.